Yang side o tong. Side o tong di, tong kha. Bija Sore, aboni pore Bija Sore. Biswajit, Bija Sore, Biswajit. Aba? Aboni pore Nondorani. Aboni pore Don Pode. Don Pode Dibananda. Bhanumoti, aboni pore Suresh. Bhanumoti Suresh. Dragon ni bumani side. Tande. Bhanumoti Suresh. Tande, tande. Tande. Aboni pore Sima Rani Ojit. Ar kino jisi tande ayang rohori. Ayang, ayang rohori. Arjuna Bikram. Arjuna Bikram. Phaiya da. Aboni pore Sima Rani khe maro, oh, Sima Rani. Arjuna la, borok phaiya da. Krishna Pode, Krishna Pode. Kainwi ni tande, oi. Arjuna bo tande. Arjuna Romendra. Arjuna Romendra. Aboni pore Krishna Pode Niranjan. Bidacharan, Bidacharan, Sunita. Bishnu Priya Molendra. Yang da ba? Yang rohori. Sorola Nibaran. Surjo Pode. Sorola Nibaran. No boss tak tak haido. Tini chwng haste gwnangwi chwng saimano, tini 9 August, chini World Indigenous Day, chini haini bwsarokni sal hinwi chwng tini jotono saimano. Chwng tini chini sudu world o tongmo day no celebrate khlai tongo. Chwng Tripura ni Khowai district ni wngwi Sikaribari VC o chwngmo salno celebrate khlai tongo. Celebrate khlaimani logi logi chwng tini chini Tipra Mothani hoite chini bubagrani naharmung twi chwng chini VC ni chini je bwrwi rokno chwng tini khutung bagwi tongo. Chwng tini nukha iro chini bwrwi rok onek excited, borok belai khe tongthokjak kha, tamo khe hindi aswk din rwgwi borok kuno facility manya wng tongmani. Chwng tini borokno kisa chini Tipra Mothani chukdui chwng borokno khutung jono sajak khe bangkha. Aboni borok belai belai hambai rwkha hai jono. Hingkhe mo hai din rogo chwng agi rogo saimaya, agini government rok chwngno mo din rokni celebrate khaina bagwi kuno abono se bo chwng kaham khe hodom dodom khai chwng kaisa ter hai khe khaiwi chwng bwskang salo teibo kaham khe khalainani hinwi chwng tini jotono jotono mane excited. Mo hai din no baksa saimano baksa saimaya, tini baksa jotono saimano naikha, hingkhe borok sao bwskang salo khai chwng jotono chwng tongthok tong khai jotono chini kamung sumung chamung tubui borok kwrwngsa khai chwng joto bisingo abo hai khainai hinwi joto borokno tini tongthokjak bai kha, saima bai kha. Abono ang jotono kwchana muchungo, mane chini je Indigenous Day, chini je hani bwsa, chwng hani bwsani din je saklaijakmani, abo belai belai khe tongthok. Chwng sudu indigenous rok se saklaijago, mo hai chini hani bwsarokni salsa din tongo hinwi. Joto tei kubuni bosong no saklai kwrwi, hingkhe chini mo din no bo chwng abo hai kheno kaham khai chwng ekdom tongthok tok khai celebration khlai nang. Hambai. Sabo saklaiya. Hingkhe chwng nukjakha bubagra phaimani ha ulo tini chwng state level khaiwi chini mo 9 August chini je Indigenous Day no chwng tini Mongia kami o chini mo celebration no chwng state level ni chini Mongia kami o celebration khai tongo. Aboni logi logi chini Tripura hasteni joto VC rokno mo hai khe mo din no celebration khaijak tongo. Hingkhe abono sana muchungo bwskangni salo bo chwng tini tong kaham khe khailaikha, bwskangni salo chwng teibo kaham khe khainai, tamo khe hindi chini tongmung chamung hukumu mukumu chini je turuk turuk komol tongmani chwng o komol mano chwng turuk turuk teisa khurui tisai tubuna nangnai, abagwino chwng mo hai din rokno celebration khaina nango. Celebration khainani dorkar, chwng hamkrai khailaio, Goria khailaio, Durga Puja khaio, Saraswati Puja khaio, jotono khailaio. Kintu mo je Indigenous Day, je 9 August, mo chini bagwi bo aswkno important, chini bagwi Goria Hangrai, abo important haino, mo sal bo important. Hingkhe bwskangni salo chwng sai tongnai, chini Tiprasa 19 dopha rokni je